हेलो लोगोफोर, दिनै आं नोंसोरनि खाथियाव मोनसे मोजां भिडिअ लाना फैदो। बे एप्सआनो जाहैबाय इउटुब नायनानै नोंसोरो जास्ट नियाव क्लिक खालामना होनांगोन। क्लिक खालामखांनायनि उनाव दसे खमाय लडिं जागासिनो थागोन। बेनि उनाव बेबायदि नोंसोरनाव मोनसे माबा फैगोन। बेखौ नोंसोरो नैयाव गेट स्टार्ट नाव बेयाव थुना होनांगोन। थुनायनि बेबायदि ओंखारगोन। आंनियाव बेखौ आं क्ल'ज खालामना लाग्रोनोसै। बेनिफ्राय दा आंनि बेलेन्सआ 988 जाना दङ। बिखौ जेनेबा जास्ट नियाव सु खालामनाय लोगो लोगो भिडिअखौ जास्ट वाट्स खालामनाय लोगो लोगो जेनेबा बेयाव आंनि बेलेन्सआ नैयाव थानाय बेलेन्सआ बारायलांगोन। नायगासिनो था नोंसोरो दसेनो लोगो लोगोनो नुनो मोनगोन। आं दा बेखौ वाट्स खालामना होबाय। दसेल' जास्ट वाट्स खालामनाय लोगो लोगो बिथिं बेलेन्सआ बारायलांगोन। 988 जाना दङ। I've seen a lot of stand-up specials, Just but video play 2022 में there were two stand-up specials which really stood out for me. One, Thasu by Zakir Khan, and everyone has been talking about it. And number two, Homecoming King by Hassan Minhaj, which is सासेयाव बिदि प्ले जाखानाय लोगो लोगोनो बेयाव बेलेन्सआ बारायनो मोनसिगोन। सक्सेसफुल जाबाय। बेयाव 1012 थाखा बेबायदि जेनेबा सक्सेसफुल जाबाय। आरो नोंसोरो आरो बेलेग फैगासिनो दङ भिडिअ, बेखौबो नोंसोरनि प्ले खालामबानो Continue. Listen to me, George. You got a punch like I've never seen. But in every battle, the greatest foe that we will combat isn't here. Imagine that. You live one way your whole life. Heavenly Father, thank you for this food. George should change his name from Poor Man to Poor Man. What's my name now, fool? सक्सेसफुल जाबाय नुगासिनो दं नोंसोरो। 36 फैसा मोनबाय। आरो बेनि उनाव आरो फैगासिनो दङ। बेयावबो थुलांबाय थाबा 20टा जेरै 20टा जाहैगोन। बेयाव बेबायदिनो बे फैसाया बेयाव बारायलांबाय थागोन। खमसे खम दिनाव ओरैनो थायै 2000 3000 बिदि मोनलांगोन। बेयाव 15 थाखा मोनगोन। नै भिडिअखौ सु खालामबा दायो। स' नोंथांमोनाबो जुदि बे एप्सखौ नांगौबा आंनि वाट्सएप नम्बराव स्टुडिअ मोनगोन। बेखौ नोंसोरबो रेजिस्टार खालामना लानांगोन गुगल एकाउन्टआव। फ्रि एकदम फ्रियावनो नोंसोर दैलि खामायबाय थानो हागोन। ये 15 टाका प्लस जाबावगोन नै भिडिअ दानि थाखागासिनो दङ। Por vontade própria, eu enchi de maravilhas. Os mortais tentam construir suas maravilhas fúteis e inadequadas. Mas o poder 51 जागासिनो। आरो नैखौ दा आरो बे जोबखांबा आरोबाव अके दाबायना हो। आरो बेनिफ्राय वाट्सएपआबो जिखुनु भिडिअ प्ले जागोन। आरो दा नैखौ 25 थाखा मोनगोन बे भिडिअखौ खालामबा 51 जागोन। स' नोंथांमोना नांगौबा आंनि नम्बराव कन्टेक्ट खालामनो हागोन। 8822501670 बे आंनि मबाइल नम्बर वाट्सएप नम्बर। बेयाव कन्टेक्ट खालामब्लानो नोंथांमोनाबो बे एप्सखौ लिंकखौ मोनगोन। स' कमेन्ट खालामबानो जाबाय नोंसोरो इउटुबाव नायनानै। बेनिफ्राय आंनि वाट्सएप नम्बरखौ അപ്പുവിന്റെ മമ്മി അതിനൊന്നും കൂട്ടു നിൽക്കുന്ന സ്വഭാവക്കാരിയല്ല. ഹരി അവർക്ക് വലിയ കാര്യ. അപ്പു ഹരിയെ കുറിച്ച് എന്തെങ്കിലും പറഞ്ഞപ്പോലും അവർ അപ്പുവിനെ കുറ്റം പറയും. മാത്രമല്ല അവിടെ ഹരിയെ കുറിച്ചോ നമ്മുടെ കുടുംബത്തെ കുറിച്ചോ തമ്പി സാർ എന്തെങ്കിലും കുറ്റം പറയോ എതിരെ स' प्लास सक्सेस जाबाय लोगो 25 थाखाया बेयाव प्लास जागोन एकाउन्टआव। എന്തെങ്കിലും പ്രവർത്തിക്കാൻ ഒരുങ്ങുകയോ ചെയ്താൽ പുള്ളിക്കാരി സമ്മതിക്കില്ല. सक्सेस जाबाय प्लास जालांबाय। बेबायदिनो आरो बहुत फैबाय थागोन भिडिअ। 24 थाखानि नायबा 24 थाखानि मोनगोन। बेनिफ्राय जुदि नों बे फैसाखौ ट्रेन्सफार खालामनोबा बेयाव थांनांगोन रेजिस्टाराव रिफ्रेस थांनानै बेयाव जेनेबा मानसि जेसेबां सोगोन नों बेयाव 50 थाखायै आरो बेनिफिट मोनगोन। दा नैयाव 3ल' सोगोन नैबे लिंकआ। बेनिफ्राय बे लिंकआव थुना होबानो लिंकआ नोंसोरनियावबो थांगोन। बेनिखायनो दा नैयाव जेनेबा थांनानै जोबोद मोजां फैसा ओरैनो जेनेबा नोंसोरो इनभेस्ट खालामना थांनो हागोन। बे फैसाखौ उइथड्र'बो खालामनो हागोन। नोङो नैबेयाव उइथड्र' थुनानै जिखुनु लिंकखौ नै पेटिएम नङाबा फनपे जिखुनु बेयाव थांनानै गाव गावनि रेजिस्टार खालामनांगोन नोंनि एटिएम नम्बर माबा माबिफोरखौ बेयाव
बेयाव खालामखांनानै नोंसोर ट्रेन्सफार लोगो लोगोनो उइथ्र' खालामलांनो हागोन बिदिनो नायलांबाय थादों आंनि भिडिअखौ मोजां मोनदोंबा लाइक खालाम शेयार खालाम आरो बे लिंकखौ जुदि नांगौब्ला आंनि नम्बराव कन्टेक्ट खालाम थेंक इउ लोगोफोर आंनि भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनोब्ला शेयार जिरुर खालाम बे लिंकखौ जायनो मोनैनो हो जोंनि बर' मानसिफोरनो जा जियानो जा नोंनि लोगो बेस्ट फ्रेन्ड जिखुनु बेबायदिनो लिंकखौ होबानो जालांबाय बेनिफ्राय आंनि चेनेलखौबो साबस्क्राइब खालामदो गावनि असे लोगो होननानै थेंक इउ गोजोन्थों बिदिनो बारायलांगासिनो दङ जास्ट ससे लांगासिनो बिदि खारबाय थाग्राया जुदि क्लियार जायोबा ना సోమాలియా కరువు బాధితుల ఆకలి చూపులేక తినేస్తావా పిల్లని ఇలాంటి వాళ్ళు నీ చుట్టూ 1000 మంది ఉన్నా ఇట్ట గుర్తుపట్టేస్తా बारायलांगासिनो दङ आरो बेयाव थुना बुंनांगोन Ada, barengan dong. Dari unis taga balik bukan ini. 1154 dong, ada unis taga balik balik apa? Kesan dari ini. Pribadi individual institutions మన స్ట్రీట్లో ఉన్న గవర్నమెంట్ కాలేజీలు తర్వాత తీసుకున్నాం అలాగే ఫ్యాకల్టీ అవ్వాలి Ini baru lang mana? Ada nih bukan mana? Ini aku tuh tahu pelbagai. Sanksinya 20 ke, mungkin ini fresh service company mana sih? Ini dekat dengan sana. Pas saja jadi bawa itu dari kamu deh, bukan itu kan? Ini ada jadi dengan program, ini kita tuh mana sih dulu? Kuman kamu deh, ini peran sih dulu. Ini mana itu jadi? Visiting my old haunts on the off chance I might run into an ex from 10 years ago. How many of you run into so far? Let's just think about what would happen. Ini baru lang ada. The best experience ever. Baru sesuai taga sana dengan Arab pais taga asap bukan nih kena ada kerja. Every year, all these guys fight for their career. You're gonna be a professional golfer. You have to accept that. It's just who you are. You don't know what's gonna happen. I might win 50 more times in my career. I might win 0. Like that's just the reality. The PGA Tour consists of almost 50 tournaments a year. You win tournaments, you can make millions. You lose, you walk away with nothing. I'm gonna punch you in your ribs. You told me on Tuesday you're gonna make $1 million. You picked a hell of a year to stop following the PGA Tour. Ini baru lang kasi dong. Bitin na 999. Bonjour. Yo, Raja. What? This weekend, come on, you climb the island, and I want you to come. I remember what happened last time we were together. Yeah, some people died. Not a lot of people. You take 5 people died, a lot. Okay. I'm your showdown. We're the greatest team ever. Embrace the chaos. Let's do this. It was always kooks and pokes. Some people with everything, and some
It's the way it's always been. Until now. We come on this Luke John beat. For my father and me. ये केस रहे थे अर्जुन मदरसे में About the trombone. No, I don't like that word. Yes. So 35 people to interview, huh? Yeah, at least. Truly? I don't know what I'm in for, but let's go. Films that come out of India are completely unique to our culture. They don't try to be like anybody else. All those beautiful movies. But it was Yash Chopra's cinema that caught my eye. He was this young director wanting to make different films. He's the drama, action. But for me, Yash Chopra stood for romance. Yash made such great films. Doctor who talks about the modern Indian woman, and he believed in my talent. He said, I decided after your first audition that I was going to launch. I said, how? Nobody else saw it, only he saw it. He said, look, just stick to it and I guarantee you'll have a hit film. He shaped the contours of our industry. What would you say if I told you we interviewed him extensively? What? Vidya Chopra is... What do you think about the trombone? No, I don't like that word. Yes. So 35 people to interview, huh? Yeah, at least. Truly?